Kero togokwanera igoro ya Manchester United fans gose branch ekiombe keiga indi giachagetwe bwana chairman? Ekiombe keiga ase orosagi rwa Gusii twabeire oyo nomwaka okane twachagete 2023 kegochaka actually twakorete echarity eyemo ya 2022 December aria Keumbu ase akorokwa Eremo. Eremo Children's Home. Nonya twaumeranete abanto abake ang'e ishirini iga, tokoragwa na oyominto okorokwa Douglas Ombaba, bono nigo ore Nairobi, nere ochete akamobilize abanto babere batato iga, tokaumerana oo. So we took a charity there togakora donation. From there nario twachagete ekere goika around January, February, tokabwatia omopangilio tokanyora tokoba registered na na national team, eywo ere ofisi chire Nairobi, ekoragwa na oyominto Rogers Kwarel na na Kevin Gichana na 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 Jesse kutoka Bungoma, hao ndio leaders wetu wa national, so tokaregister ororo, ekero twaregister, bono tokanyara tokoegwa priority, togakora echarity eyemo town iga ase Kisii yaani Kisii special school, twabwate abanto over a thousand, barwete Kenya engima twacha twakora edonation igaa igaa Nyanchwa. So as we are talking esigusi aro eye nomwaka ogatato okane but nationally egiachagete around 2007 yeah kiarunire for all those years kiakurere korwa Nairobi branch na na Eldoret chiarenge ibere chioka and now we are around 22 counties and yet nchire chire kianda chire pending chigokora vetting. Igo tari rahisi gosoa goika mokore vetting kiagera chibroker nchire ase amang'ana ya charity. Nonya abanto bachire amo kobeka egurupu bakora bare chibese, chidonation chiacha bare. So ogocha gosoa goika okorerwe vetting. Enamba ende oyo oyominto atateba, being a member tari ati gose tobwate. Some of us, moso isiko ore abanto bagokora charity mono mbabwati gasi neene. They have keria ekero bakonyora kamia mbiri kamia moja, bagocha amo abanto emia, kaba elifu mia moja gose elifu mia mbiri gose elifu mia tano, chiagenda chiakonya abanto gete ase gete. So. Igo twaratemire ase emiaka eyene, etwachagete abanto more than 300 but due to discipline cases and other issues, twakorire ng'ora mpaka twaikire bono tore around 102 I think as we are, we are talking we are 102. Iga abanto bare babekirwe kando, bare parking ase eng'encho ya indiscipline cases Yeah, true, true. and other ebinto binde bitari buya ase society because nkorenda tore erieta riaito ase society, ntokobeka abanto bande bonsi. Igoo. Twaratemire ase gusina emiaka ene. Alright, mwanche muri.